Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung KTC Kut Hkai Chyum Jawng a 55 lang na, jawng yu hpawng lamang hpe May 7 ya shani, Kut Hkai Chyum Jawng wang kaw galaw la lu sai re hpe chye lu ai. 2021-2022 jawng lung ladaw hta, awng pru jawng ma ni gaw, Bachelor of Theology marai 44, Bachelor of Ministry marai 10, Certificate in Theology marai manga, Licentiate in Theology marai 20, Diploma in Church Music marai manga, hkai rem certificate marai lahkawng, Diploma marai kru, rai nna, dai ning na jawng yu hpawng hta maigan kaw nna, sum hku, Chyum hpaji sharin awng pru ai jawng ma marai jahku lawm ai re hte, yak hkak lam amyu myu lapran kaw jawng yu hpawng hpe byin wa hkra, woi awn galaw ai lam hte seng nna, KTC Kut Hkai sharin shara Maran Zau Bawm ya na zawn tsun ai. Ya ndai KTC Kut Hkai a 55 lang na Chyum jawng yu poi gaw laklai ai hku masa langai hku rai nga ai re. Hpa baw majaw re ta ngu shaloi, anhte COVID-19 a majaw anhte jawng ma ni hpe anhte online hku na anhte sharin ai lam ni hpe anhte galaw nga ga ai. Dai hta hkan na anhte aten masa lam hta anhte htuk wa ai majaw, anhte ya jawng gaw online kaw na ya ndai anhte myi man hkrum rai na bai sharin ai ten ladaw ni mung bai nga wa majaw gaw, anhte KBC a ndai hpung shawa jahpawng hpe mung anhte bai maram yu yang, anhte na zinli ni maloi hkoi wa lam hpe anhte mu lu ai majaw gaw, anhte hpung shawa ni yawng hkra hte ma anhte shang lawm lu na matu, anhte myit ai hte maren, anhte ndai May shata praw 7 ya hpe anhte jawng yu poi hpe anhte galaw sa na matu jawm myit hkrum da ga ai hku re. Shawoi gaw anhte March shata kaw anhte yu ga ai rai timung, anhte aten masa lam amyu myu ana zinli a majaw, ning rai na anhte aten htawt galai ai lam, hpung shawa ni yawng hkra hte shang lawm lu na matu anhte jawm myit ai majaw gaw, ndai aten hta anhte jawm galaw na matu myit shachyun da let galaw sa wa ai lam rai ga ai. Jawng yu hpawng hta magam gun ladaw 50 ning hpring ai marai mali, magam gun ladaw 40 ning hpring ai marai 10, magam gun ladaw 25 ning hpring ai magam gun marai 14 ni hpe mung, jawng yu hpawng hta shagrau sha-a ai lam galaw ai re hpe chye lu ai.